Kembali lagi di Toe Times Podcast. Oke, mungkin ngoni agak sedikit kaget, torang pe penonton, karena baru kali ini torang pe bintang tamu wah-wah, toh, so ada nama. Jadi ya, kebetulan torang sekarang ini ada bersama pemain film dari film yang akan tayang tanggal 28 November, kalau nggak salah. 28 November. 28 November, yaitu Mariara. Mariara. Langsung di situ memang. Memang langsung, memang langsung. Kita langsung opening. Kita suka dulu-dulu tuh ngana pe bridging maso mulus dang, nyanda. Nyanda. Cak langsung kita kalau kita yang bagus langsung to the point kita. Langsung kalau yang gagal langsung kita to the point. Nyanda. Nah, torang sekarang kita mau singkat tanya dulu. Kemarin kita ada penasaran. Kita ada sebelumnya Bang Leo ini kan pernah main juga film Kamu Harus Mati. Oh, itu belum tayang justru. Oh, justru itu belum tayang juga, ya? Itu belum tayang. Oh, saya so tahu ya. Saya so tahu. Ngana kok jadi bantu survei, ngana. Ngana yang mau lihat ini apa? Kita cuma respon-respon. Kamu Harus Mati itu syuting di 2020. Pas Covid. Kalau Mariara di 2018. Oh, 2008. Oh, lebih lama Mariara ternyata. Lebih lama Mariara. Jadi Mariara ini hitungan so 5 tahun lah. 5 tahun lebih. Begitu ya? Lama memang diproses. Kita join di apa, produksi awal-awal. Iyo, awal-awal. Kiapa nya sampe kelar gitu? Ah, saki. Dorang pe syuting gila ekstrim di utang, di apa, coba cerita Leon, ngoni pe syuting, ngoni pe susah, amper mati kita. Torang itu ada sembilan lokasi di Sulawesi Utara. Salah satunya itu di Desa Pelita, di daerah Minsel. Kalau ngoni tahu Tondei, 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 iya, iya. Lurus le ka sana, kong kalau mo maso sana musti pake off-road. Iya. Oto off-road, musti pake hardtop begitu. Oto yang ban-ban cakar begitu, kan? Iya, 4x4. Nah, di sana itu nggak ada air, ada air, mata air, mar ngana musti bajalang 2 kilometer bajalang ke bawah. Nah, di situ yang depe setengah mati di situ, kong sudah juto air, signal. Signal. Mo istirahat, mo istirahat, kong nyanda ada signal. Di sana itu ada satu spot di bawah pohong, depe signal bagus. Jadi kalau lagi break, torang baku ruju di situ. Karena bayangkan ini pohong kong di bawah torang samua ada baku ruju cari signal. Lantaran depe spot di situ, di pohong situ. Itu pun nyanda kencang-kencang amat tuh. Hilang-hilang, lantaran so ja baku ruju. Aduh. Baku rampa signal. 5 tahun, kang. 5 tahun. Kita cuma datang 2 tahun pertama, hampir mati. Literally, literally nyanda over. Maksudnya 2 tahun itu di hutan, ya? Di utang, di gunung, di mana? Iya, pindah-pindah torang. Jadi pindah-pindah lokasi. Ada di Gunung Soputan, torang syuting di Likupang, ada di daerah Lemo. Nya sontong kota memang. Iyo. Memang nya sontong kota. Memang nya sontong kota. Asli. Karena kan settingan tahun 90-an. Oh, jadi memang cari yang settingan kayak begitu di settingan 90-an di pedesaan yang inilah, jauh. Jauh dari, jauh dari perkotaan. Kata modern, modern dang tuh. Ah, kong sebelumnya, tong masuk lebih jauh. Kita penasaran, tong mo kenal, karena kita baru kenal ini. Di dua orang bintang ini, kita baru kenal. Apalagi nih Bapak Power Rangers biru ini. Ada Satria Baja Hitam. Kasihan. Kasihan. Itu dari Oh, yang orang Indonesia itu tuh? Power Ranger biru? Yang orang Indonesia itu. Iya, yang orang Indonesia. Dia tuh kasih tunjuk depe muka. Mirip. Mirip kayaknya ada apa mirip tuh. Sering sapa dia? Nyanda, ini maksudnya. Yang ini. Kita tadi ada lia tuh, apa sama-sama, mirip. Eh, sorry, kita lebih gagah dari dia. Ada, ada, ada. Masih lebih gagah sedikit. Eh, darah merah 90-an. Gagah banyak. Kita hampir bilang, mau bilang iyo, kata baik, kita jatuh pancing. Aduh. Jadi kita mau tanya dulu, Kak, latar belakangnya sebenarnya. Dorang Bang Leon ini deng Bang Marasel memang asli orang Manado, toh? Manado lah, lahir besar Manado. Lahir besar Manado. Sekolah di Manado? Kita itu dari lahir, TK, SD, SMP, SMA di Manado. TK di Santo Yosep, SD di Santo Yosep le, SMP SMP Lapang, ngoni tahu SMP Lapang, iya, SMP, iya, bilang terkenal SMP Kodo. Kodo. Di Jalan Sehat, nah, itu kita pe SMP, SMA SMA 1, nanti kuliah baru di Jakarta. Karena kita kan sempat lia-lia tu Instagram, lia-lia gini ta. Ini muka-muka apa, orang-orang Jakarta yang depe papa Cina Amerika begitu gitu kan. Tuh muka-muka yang ngana nya pernah sekolah di SD Inpres begitu kan, nya pernah. SD negeri nya pernah kan. Karena mau tahu kita di Jakarta itu suka sekali ja naik kereta, naik Grab apa begitu. Kita kalau di ja batunggu kereta, stasiun kereta, pokoknya ada beberapa orang yang YouTuber pa kita, dong pake bahasa Inggris. "Excuse me sir, where are you from?" Kong kita pe, "Hah?" Kita, "Aku dari Indonesia, Jakarta," gitu be. Kampung Nado kita itu gitu. "Oh, orang Indonesia, oh tahu logatnya." Iya, karena mukanya memang muka-muka ini, muka-muka apa? Dia random dang tu orang-orang yang batanya dang. Pokoknya aneh-aneh lah dong. Apalagi kalau lihat di Instagram dengan feed yang model begitu yang memang di-setting mau jadi gagah, memang nyanda dapa lia kalau itu orang Manado. Benar. Tapi kan orang Manado memang banyak jadi artis kan di Jakarta kan. Iyo, cuman kalau Leon ini talaeng, kita riki so malo mo dekat-dekat deng dia sekarang. Eh, ngana bilang apa? Dia bilang dulu kata begini, torang ada bacarita tadi, dia bilang gini, Leon ini dulu dia Kita cuma lia di foto. Iya, gagah. Nyanda se ini sekarang. Iyo, gagah Manado dang. Gagah Manado no. Manado. Ini so maning artis Korea mo ba. Ngoni kalau pi Kawangkoan banyak mo rupa kita. Tapi papa itu asli Kawangkoan. Iya. Jadi kalau ngoni pi Kawangkoan banyak muka rupa kita. Iya. Masanya torang jarang ke Kawangkoan. Kalau Bang ini, Bang Marcel, memang itu. Oh, kalau kita sih bagaimana kita mau cerita? Sebelum kita ada apa deng Max dang, memang so merantau dulu di Jakarta. Oh, so lama dang. Karena kita memang jiwa perantau, kita memang nda suka tinggal di Mar lahir Manado tuh. Lahir di Manado, lahir di Manado. Besar di Manado. Sekolah di SMP Santa Theresia Malalayang. SD? Oh. SD di kampung, di SD Kemimunte. Dia langkat SD. Anda, tidak ada memang. Sekarang SD SD. Sudah, itu sudah, itu dark joke di situ lagi. Itu dark joke itu kita di bawah. Aduh. Ada sudah, biar aman lah, aman lah. Orang ada di sini. Nah, Begini terus. Habis itu kita sekolah dulu di SMK Getsemani. SMK Getsemani. Nakal juga ya. Gitu kan? Duh, jab-jab semua. Nah, itu dia. SMK Getsemani, akhirnya jadi nakal di SMK Getsemani, dapa bembeng di apa, SMA 1, ya kan? Getsemani yang di Siswa itu? Kong bacao, dapa bembeng di SMA 1. Akhirnya Dapa, Bang, kita bukan mau apa, bembeng begini jo, jangan begini. Dapa dia cuma dapa begini. Satpam kan. Begini dia bembeng. Coba. Iya, maksudnya tapi maksudnya. Coba tong mo hindari tuh. Oh, tetap bisa, eh. Duh, susah sekali Marcel mau menghindar dari ini, Marcel. Nah, singkat cerita, aman ini. Gara-gara nakal dulu di, ini bukan cerita apa. Gara-gara bandel dulu dang. Orang bilang bandel dulu di sekolah. Begal. Nah, akhirnya dapa hukum. Iya. Dapa hukum. Deng depe akar buku. Akhirnya dapa hukum. Waktu itu tuh dapa hukum itu dari tong pe wali kelas. Wali kelas, so lupa tong pe wali kelas itu pe nama. Dia pukul pa kita pake sosapu. Jadi dia pukul pake sosapu. Pertama dia pe tamang suruh pukul pa kita tuh. Tapi tamang kan baslo dapa pukul sama pa tamang tuh bagitu. Iya. Kong nyanda, kong dia bilang, "Eh, bukang ajar bagitu." Dia ambil tu sosapu, kong dia ajar kuat pa kita. Pau, wah, dia paka dong. Hanya menghindar. Oh, namanya guru tuh. Mar kita so ambil tu emosi, so emosi dang. Pas waktu tamang-tamang lain so dudu, kita ambil tu sosapu kong talempar pa ta pe kepala, pa ta pe wali kelas, kong talari. Mulai dari situ kita Brutal juga bapak ini. Mulai dari situ kita sampai di sekolah. Iya. Mar belum pernah orang tuh. Jangan, belum kan tuh. Kalau belum akan terjadi kan. Jangan, jangan. Cukup Vinci. Iya, itu. Jadi ternyata ini dong abang-abang ini semua memang asli Manado kan tuh. Tadi kita sempat bersiap, kita, aduh, tong mo logat Jakarta ini orang mo hina pa torang. Jangan, muntah ubi. Iya. Mereka tuh di sana dorang ini abang-abang ini kan so lama di Jakarta, tapi masih bisa bahasa, logatnya torang yang hilang. Ada tapi tamang ja. Baru 2 minggu di Jakarta. Nyanda usah nanya sapa itu. Si More. Baru 2 minggu di Jakarta, pe sampe kamari, nyanda ada bahasa itu. Torang musti bangga jadi orang Manado. Iya, bangga dong. Oh, musti bangga lah jadi orang Manado, jadi orang Minahasa. Minahasa itu gaga-gaga katu. Benar. Tuh. Begitu. Iya, dorang. Ih, dorang mar tu mata sadiki jang manja bale. Ih, capa ngana? Eh, ngoni dua. Itu hook kiri itu. Dekat sekali makanya itu, Bray. Anjing terus. Hook. Ini kan dorang abang-abang ini kan main film. Kalau kita boleh tanya, dari kapan sebenarnya, atau memang ada cita-cita jadi begitu, so? Cita-cita jadi pemain film karena merasa, "Oh, kita kayaknya leh uga nih, tapi muka ini, tapi muka ini untuk masuk dunia perfilman," begitu dang. Kita itu dulu masih kecil, ja bauni, ngoni tau film Boboho? Oh, iyo, kita tahu. Boboho, tahu. Boboho tuh Shaolin Popeye gitu. Sampe terkenal nih depe nama botak-botak Hongkong. Hei, Boboho. Berapa tahun torang pe umur ini? Sudah pake ker torang pe umur ini. Kalau bacerita umur, kita dapat quotes kemarin. Jadi dong quotes bilang begini, "Buat yang 90-an atau yang lebih dari itu, ngoni ingat, bapak polisi, suster, dan dokter di rumah sakit itu, dong pe umur di bawah pa ngoni." Kita lebih baik satu orang itu. Ada juga yang bilang bagini, ada yang batanya pa kita, dang, di luar dari pertanyaan tadi, ada batanya pa kita, "Sel, kiapa ngana belum kaweng?" Kita bilang bagini, tunggu kwa. Kita bilang, nyanda. Tunggu kwa, Pi. Kita bilang bagini. Dong bilang bagini, "Sel, kiapa ngana belum kaweng?" Kita bilang, "Jodoh itu di tangan Tuhan." Tapi tamang satu balas, "Iyo, Sel, memang jodoh di tangan Tuhan. Mar 30 ke atas Tuhan lepas tangan." Sudah Tuhan menyerah. Iya. So, kaum-kaum 30-an ke atas kang torang ini? Iyo, kaum 30-an ke atas. Nah, lanjut, lanjut. Kita dulu suka bauni Boboho, kong ada tu satu karakter, depe nama Jimmy Lin, to. Aduh, mirip lagi, anjir. Nah, kong kita bilang, ngana ni tahu to, Jimmy Lin? Tu yang cowok gagah? Cowok gagah, Boboho. Weh, apa ini? Weh, apa ini? Makasih, Pak. Bang, jauh-jauh ini. Torang pesan langsung dari Tangerang ini, Bang, kopi. Aduh, mantap, mantap, mantap. Buset. Tadi kita di jalan jauh-jauh denger-denger ngomong-ngomong bahasa logat, Bang. Aduh. Aduh. Bahasa logat. Aduh, bahasa logat, aduh. Kaki gua tergepeng. Kaki tergepeng. Nyanda usah ngana ikut-ikut pa torang. Silakan, Bang, silakan, Bang. Dah, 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 dah. Ngopi, ngopi. Matinya enggak nih? Hah? Dari tadi ngerokok, Bang, nggak ngopi. Iya. Iya, Bang. Sponsor. Makasih, Bang, ya. Jadi, Pak. Awas. Iya, petinju nih, petinju. Mau main sama Max. Nanti kalau baku dapa peks tikang-tikang, peks tikang-tikang nanti kalau baku dapa ini. Langsung bilang, nanti dapat tikang. Aduh. Podcast hari ini, guys. Eh, ketinggalan. Eh. Aduh, kamu ini nantang banget ya. Iya. Ini ada hadiah buat abang. Eh. Ah. Boleh, boleh. Kenapa di kacamata lu? Babuju kote ya. Babuju. Mo kena tu teto tu dia. Dorang tahu ngana pe kelemahan, sih. Iya. Kacamata. Oh, musti ada kacamata situ, eh. Musti ada acak atau. Oh, memang. Sudah pakai itu sampai selesai. Oke, sampai di mana tadi kote? Sampai di torang pe pembicaraan. Jimmy Lin. Oh iya, Jimmy Lin. Nah, rupa bagus kang kalau ja main film begini, rupa gagah kang ja lia, sedap dang lia. Itu cuma sepintas lalu dong. Nggak begitu. Diseriusin. Ya, diseriusin. Kita pe cita-cita dari kecil itu tadinya mau suka jadi pilot. Dari pilot kalau cita-cita mainstream sekali anak-anak dang. Jadi pilot, jadi apa? Jadi kalau kita dari apa? Dari rumah, ja lia tu pesawat dia lewat, ih, keluar, rupa sedap kang jadi pilot. Tarbang tuh, tarbang. Ya, kalau cita-cita jadi aktor itu cuma pintas lalu. Sering berjalannya waktu, long story short, itu kita di SMA ikutlah teater. Teater, ya? Heeh. Oh, orang anak teater juga ternyata. Yang se latih ini almarhum Oni Sangeroki. Oh, almarhum Kak Oni Sangeroki. Oni. Ya, ya. Oh, iya, iya. Dari situ, ih, ternyata enak kan main teater begini, kita boleh eksplor apa semua. Banyak dang yang kita dapat dari teater itu. Ya sudah, akhirnya di kampus kuliah, ada dorang bikin pementasan, kita terlibat di situ. Ah, kuliah di mana, Kote? Di Binus. Binus. Kita di Binus. Di Binus, Binus di mana? Di Jakarta Barat, Kemanggisan. Oh, kuliahnya sudah di Jakarta berarti? Kuliah sudah di Jakarta. Nah, di sana kita terlibat teater dengan anak kampus. Ya sudah, akhirnya lebih mendalami lagi berarti ya. Setelah selesai kuliah, kita ditawarkan ada ta pe sudara, depe tamang agensi model di Jakarta. Dia bilang, "Leon, napa ta pe tamang di agensi Jakarta, ngana ini kwa, iko casting, siapa tahu ini to." Kita iko casting itu dari 2016 sampai 2017, nyanda dapat terima. Hah? So gaga, so gaga bagini, ngana. Casting iklan. Nyanda dapat terima. Ngana mo tahu, kalau ngana mo pi Jakarta, di tampa casting itu, aduh, ratus muka yang jauh lebih gaga dari kita. Iya juga sih, maksudnya, iya. Sudah, no, nya usah ka sana torang. Jadi, jadi betul. Sele Leon bagini pi ka sana bertahun-tahun. Kita pas datang casting kong lia tu baantri jauh lebih gaga. Aduh, pi mai so insecure dulu. So langsung orang bilang, "Pi mai so cibubu dulu tu." 1 tahun, sampai akhirnya kita bilang pa ta pe agensi, "Aduh, sudah jo, Kak, so mo bale Manado jo kita. Rupanya dapat terima ini." Oh, akhirnya kita bilang, "Mo ka Manado," akhirnya kita ka Manado lah itu 2017 awal. Nah, di 2017, pertengahan 2017 bulan Agustus, ta pe agensi batelefon, dia bilang gini, "Eh, Le, ini ngana maso nominasi." Nominasi apa, Kak? Iklan for salah satu bank lah, kita nggak perlu sebut ini, salah satu bank di Jakarta. Ah, baru nominasi. Karena memang depe tahap kan begitu, lama lah, panjang lah. Belum tentu juga dapat ini. Jadi dari casting, dari casting ratusan orang, kong akhirnya musti nominasi, dari nominasi baru dapat lock toh. Nominasi pun itu banyak depe nominasi dan apa, depe apa, saingan-saingan, depe saingan-saingan berat-berat dang toh. Kita bilang, "Ya, Kak, baru nominasi," gitu. Kong dia bilang, "Eh, ini nominasi cuma dua orang," gitu. "Cuma kita yang tunjuk satu." "Ya sudah, Kak, kalau sudah dapat lock baru ini kita ke Jakarta." "Jangan, ngana musti ke Jakarta, ngana kalau mo nominasi, dorang musti apa, screen test dulu kan, fitting baju, nanti ada workshop mo pengadeganan bagaimana nanti." Kita bilang, "Kak, so nyanda doi," kita bilang begitu. Kong akhirnya kasiang dia beli akang tiket. Eh, nekat dia. Nekat dia beli akang tiket. Kong memang katu emang so janjian Tuhan, kita datang nominasi, dapa lock. Itu iklan pertama kita 2017. Tapi emang kalau Tuhan buka jalan ini, biar satu setang tahu gitu, so kita. Iya. Itu 2016 ke 2017 di Jakarta so ada Gojek, cuman kita pe handphone belum Android tu hari, masih pake BB. Masih pake BlackBerry. Ih, tahun berapa itu? 2016. Iya, memang masih BB atau? Oh, so ada Android, mar. So ada Android, masih belum yang, iya, masih, itu masih BlackBerry, masih. Oh, pernah susah, eh? Kita ke sana kamari itu naik turun Kopaja, naik turun bus, bajai, ojek. Di perjuangan begitu ya, di sana. 1 tahun kita. Jadi 1 minggu itu boleh hampir ada 3 sampai 4 kali, 4 hari casting, 1 hari itu boleh lima tampa torang pigi pindah-pindah. Berarti lumayan ini juga ya, lumayan ribet juga dang tu lagu. Oh iya, lumayan struggle lah kita. Ah, struggle. Karena kita lihat, kalau kita lihat di Instagram, toh, muka-muka privilege nggak tahu, toh, tapi Iyo, itu makanya kita bilang tadi, kita tahu le merantau susah, mar ta kira kalau toh yang begitu tuh orang, kita masih, oh ya wajar. Jangan ngoni lia di Jakarta itu juga, aduh, susah kasiang, setengah mati sekali. Memang kita sih agak takut ke Jakarta. Kuat-kuat mental pe, wah. Itu, makanya termasuk Bang Mas ini, ta akui juga, siapa nih yang batelfon pe, wah, ada sementara, ada sementara ini. Tahu siapa tuh? Torang sele pinjol. Torang sele berjuang di Manado pe susah, apalagi sono ke sana. Iya, dong. Berarti butuh waktu 1 tahun ya? 1 tahun. Sampai ada titik cerah begitu. Nah, dari satu iklan itu akhirnya beredar lah kita pe nama ke casting-casting director iklan gitu. Eh, ini ada talent baru nih, baru ya ibaratnya kayak apa, muka-muka baru lah di dunia iklan. Iya, iya, muka-muka, iya. Beredar lah kita pe, pendatang baru, pendatang baru. Kita pe portfolio beredar casting-casting director, akhirnya ya Tuhan pe rencana sudah buka satu-satu. Memang beda kalau anak pendeta tuh, kan? Bukan masalah anak pendeta, mar semua orang itu. Beda. Beda kalau Ngana mau bilang, "Kong ngana anak apa datang aja?" Anak pendeta itu. Iya, beda lah. Ini kita ada tahan-tahan mulu dari tadi. Anak pendeta nak menjamin lah. Menjamin. Iya. Nah, mar katu karena kita bilang, kita lihat kayaknya kalau, karena ini Indonesia ya, kita Indonesia kok lihat dari cover toh. Kalau menurut kita dan don't judge the book by its cover itu nyanda tapake di Indonesia kita rasa dan. Karena ya dunia-dunia begitu pastilah ada depe itu. Don't judge the book by the cover. Torang pe momen untuk mo judge tu book pertama kali cuman bisa lewat cover muka di belakang. Iya, karena kan kecuali torang buka depe segel. Iya, betul. Betul ngana. Buka kan. Ya. Mar memang bagus taruh pagar di tengah sini. Cerita kurang dulu. Atau mau kutukar tambah? Kutukar sih. Jangan, jangan, Epi so merasa minder. Iya, kalau saya pengalaman biar kita dulu. Nah, kalau Bang Marcel bagaimana pengalaman? Jakarta. Awas, awas, tunggu, ini keras ini. Kalau kita apa ya? 100 episode enggak? Enggak sih. 3 jam saja. Kalau kita dulu kerja di Kopi Nation. Kopi Nation. Nah. Kopi Nation ini apa ya? Kafe. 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 Sebagai apa? Sebagai koki. Oh. Wih, anjir. Jadi koki, jadi koki cilik terkenal di Jakarta, so ada koki cilik di Kopi Nation. Iya, tapi bayangin, anjing. Tapi mulu jam tahan-tahan. Ya. Kebayangkan itu dah. Iya, itu. Sel. Dapur kita dapat. Eh, kenapa nggak pe tamang koki? Cewek, tiba-tiba cinta datang. Eh, Sel. Padaku. Eh, Pibar. Gas. Sel. Kenalan, kenalan. Mau kenalan dulu. Jangan yang tapi maitua bamarah. Yang ada guten. Alah, alah. Batuk-batuk dulu. Kak, halo. Aduh, ya, lihat dulu. Eh, gas, Sel, eh. Sel. Oke, jadi, lanjut. Masih yang tapi maitua bamarah. Ya. Takut dia. Takut. Harus. Bapak latihan-latihan tinju, Bapak gugup juga ya? Gugup. Soal percintaan. Dia tako mati, mar tako pa maitua. Iya. Tako pa maitua. Baku sapu nya tako, mar. Kalau maitua tako no. Tetap, eh. Masa depan dong. Makanya itu. Ah, kongkong, koki, koki. Koki. Dari koki itu lama-lama jadi koki, lama-lama jadi koki, lala jo, Bang. Akhirnya kita bilang pa dia pe manajer waktu itu, "Pak, kita mo berhenti." Kong dia pe manajer bilang, "Alasan apa?" "Kita mo jadi artis." Eh, sabar. Kamu ini dapat cerita ini betul-betul atau cuma baku saya? Nggak, maksudnya bilang pa dia itu cuman alasan yang dibuat-buat atau memang niat mau jadi artis? Itu bilang, kita bilang kita mau jadi artis. Kebetulan kan yang punya ini, yang punya Kopi Nation ini salah satu tong pe sutradara di Mariara The Movie toh. Oh, iya, iya, iya. Tapi dia, tapi waktu itu belum kecimpung di dunia perfilman. Oke, iya. Sampai sutradara. So belajar-belajar yang sutradara, cuma belum terjun di dunia perfilman pada saat itu kan. Iya. Tahun berapa itu, Sel? Tahun berapa ya? 2016, 2000, sekitar 2016 lah. Oh. Nah, akhirnya kita memutuskan berangkat ke Jakarta jadi penonton bayaran. Oh iyo, kang. Ada pekerjaan begitu, kang. Nggak, maksudnya di Jakarta kita dengar berapa kali artis-artis belakangan ini memang katu kayak macam dari penonton bayaran. Marcel salah satu stand up comedy. Dia dari penonton bayaran juga. Dari penonton bayaran. Eh, ta baru sadar kata iyo ada pekerjaan itu. Penonton bayaran itu dia gini, penonton bayaran itu hitung taping. Itu sekitar 3-4 jam. Ada yang dapa makang, ada yang nda. Dia pe beda, ada penonton bayaran, dorang 4 jam itu dong bayar cuma 17.500. 4 jam? 4 jam, 17.500 itu satu taping. Tapi dapat nasi kotak. Nasi kotak, cu. Lumayan lah. Lumayan, Yon. Iya, nah, 4 jam pindah lagi sesi kedua. Jadi so 35.000 kan, sesi kedua. Oh. Habis itu torang pindah lagi, ada yang depe nama itu di Family 100, penonton bayaran lagi. Habis itu pindah penonton bayaran lagi di stand, apa? Take Me Out. Oh, Take Me Out. Jadi penonton bayaran ini berarti so lama, kan? Banyak. So lama, maksudnya so dari lama memang ada nih penonton bayaran, atau? So lama, penonton bayaran ini so lama, dia semi. Orang kampung kita, anjing. Nah. Kita kampung juga. Nah. Kita baru tahu dulu. Nah, Mariara ini kita ada lihat di poster, kita ada stalking-stalking. Produksi Gorango. Gorango Production, iya. Production House. Production House. Nah, ini Mariara ini sebenarnya bercerita tentang apa? Memang asli cerita Manado ini? Itu urban legend. Urban legend. Dari? Dari Minahasa. Dari Minahasa, ya? Jadi, oh, iya, iya. Mariara ini ko di zaman dulu itu tukang obat kwa. Tabib? Iyo. Model tabib begitu. Dukun, dukun, dukun lah. Dukun. Ya, ya, ya. Cuman kan, ya, di sana dorang bilang ada dukun aliran putih, dukun aliran hitam. Iya, betul sekali, betul. Nah, dulu Mariara ini depe sejarah, dorang justru yang usir penjajah-penjajah. Karena dorang punya ilmu, dorang usir ni penjajah-penjajah. Maksudnya putih berarti? Yang putih. Oh. Ya, ada putih, ada hitam. Dan di zaman dulu kan karena memang jarang ada, belum ada sto rumah sakit di kampung-kampung, belum ada. Jadi dorang berobat ka dukun kan. Semua daerah pasti ada begitu. Mau di Jawa, Kalimantan, Sumatera, iyo toh. Saya dari Papua, di sana juga belum terlalu banyak rumah sakit. Kalau belum ada rumah sakit, lari ke mana? Ke orang yang dong bilang orang pintar lah ya. Iyo toh. Memang betulan ada dang ini. Soalnya kita, setahu kita ini Mariara, Ricky nimbole ja sebut dang sama deng Voldemort begitu dang. Oh. Apa? Jadi kita nda terlalu tahu depe keabsahan, depe eksistensi ini Mariara. Jadi memang betul, kisah nyata kan? Kisah nyata. Oh. Kisah nyata. Based on true story, ya. Jadi, dorang itu sebenarnya banyak menolong orang-orang Minahasa karena mengusir penjajah satu itu. Iya, betul. Kong kalau orang sakit, dorang yang bantu baobat. Gara-gara dorang pake obat-obat herbal samua kan. Nah, datanglah Injil masuk ke Minahasa. Tu penginjil-penginjil menganggap dorang ini ajaran sesat. Ajaran sesat. Begitu. Aman. Ajaran sesat maksudnya. Gitu, sejarahnya begitu. Itu yang putih kan, ngana bilang ada yang hitam. Iya. Yang hitam, komang bagaimana dorang? Ya, hitam ya begitu loh, kalau misalnya rupa Mariara dari dorang. Iya loh, kalau misalnya ada ngoni nda senang orang, bikin akang kwa ni orang. Doti akang kwa. Doti akang kwa, dong pe bahasa doti akang kwa. Doti akang. Itu no ilmu hitam. Iya, itu ilmu hitam. Itu tuh ilmu hitam, pasugihan, nah, dorang-dorang itu no. Itu. Begitu. Nah, Bang Len di situ sebagai apa, kote? Kita berperan sebagai pendeta muda. Dia no tu Injil tadi yang datang. Apakah Anda tidak merasa itu seperti panggilan? Ada, ada. Jadi yang lucunya, cerita sedikit ya. Tarik ke belakang sedikit. Di zaman kita kuliah dulu di Binus, di semester 3, kita rasa memang, sedikit vulgar sini kita mau cerita. Di Binus itu mungkin pas kita dapat jurusan yang memang di pa kita pe kelas itu rata-rata mayoritas orang Chinese, orang Cina. Rasis lah dorang toh. Pas apa? Kita, karena kita orang daerah kan. Nah, di Binus justru itu karena ngana sama. Nyanda, Pi, nyanda. Jadi di sana itu, oh, dorang ada turunan Cina dang, by the way. Kita ada Cina, tapi handphone Cina. Ya, masuk lagi di jokes itu. Nah, di sana itu pa kita pe kelas, nda seluruh Binus, cuma pa kita pe kelas itu, dorang so ada geng-geng dang. Jadi Cina Medan deng Cina Medan, Cina Surabaya, Cina Surabaya, Cina Kalimantan. Kita kasiang tasandiri situ orang Manado. Ya, kita so, Cina Manado apa? Akhirnya kita telepon te papa gitu. Aduh, rupa berat di sini, no, rupa nda sanggup kita karena setiap kali mo kerja kelompok, kita dorang nda libatkan, kayak gage pas presentasi, dorang so presentasi sandiri, kong kita so sandiri orang bodok sandiri. Sendiri? Iyo, dorang so serasis itu. Ekstrim di sana, ya? Ah, bagaimana? Siapa yang Hah? Dapa perlakuan rasis bagaimana? Kita nda mangarti, kita nda mangarti. Semester 1, semester 2 ya masih fine, semester 3, lalu, ih, kiapa kita ada perasa rupa dikucilkan begitu toh? Kong akhirnya kita sampe sempat bilang, "Ah, so pindah jo, pindah STT jo kita, so maso sekolah teologi." Begitu. Kong akhirnya te papa bilang, "Ngapain mo sekolah teologi begitu, kalau bukan, kalau nda ada panggilan?" Oh, iya. Begitu. Sabar kok kan. Kita langsung itu kita bilang begitu lantaran kita mungkin lantaran kondisi so nya tahan deng tertekan. Akhirnya kita, "Ah, pindah juga itu, lebih baik kita ambil teologi jo, yang lagi gampang-gampang." Iya, teologi. Te papa bilang, "Kalau nda ada panggilan, jangan." Ya, akhirnya kita survive terus. Susah le anggap teologi, no, belajar. Akhirnya jadilah di film ini kita jadi pendeta muda. Padahal kita nya ada basic jadi, mau jadi pendeta, mau apa, ya begitulah. Coba Pak berdoa ulang, kaki panggilan. Bagaimana? Bagaimana, Bang? Bagaimana? Jadi sapa dulu ini di sini? Kalau kita di sini, kita belum mau spill jadi apa. Karena memang dari film, di film kan nda mau spill jadi apa dulu. Tong tebak. Oh, iya. Nah, tebak jadi apa? Jangan ngana lempar pa kita, ngana jo bilang sapa. Kita belum, karena kita join cuman sepanggal sekali di awal, kita le agak kabur. Oh iya, sudah, lebih baik nya usah kasih tahu, nanti cerita aja tuh. Nah, kita di sini jadi apa, ya? Berperan cuman sebagai supporting talent. Ya, supporting talent, tapi kalau dari kata penulis skenario, kata penulis skenario sekaligus sutradara, supporting talent, tapi Sapa, Pak, penulis skenario deng sutradara? Ya, penulis skenario Pak Feldi, Pak Feldi Umbas. Pak Feldi Umbas. Nah, sutradara juga Pak Feldi Umbas. Iya. Kan. Dia bilang waktu pas dia telepon waktu kita di Jakarta, supporting talent tapi benang merah di film itu. Yo. Jadi makanya nggak bisa di-spoiler gitu itu untuk jadi apa. Oh, iya, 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 iya. Justru sebenarnya penting sih mungkin perannya. Itu no. Iya. Ada pas ini so tamaso di Mariara. Ya, kita dengar-dengar, nah, apalagi yang kita so nda lanjut join, banyak cerita-cerita horor. Aduh, kita mau masuk itu. Apa itu? Kita mau masuk di pertanyaan yang mainstream sebenarnya. Ini kan syuting horor, biasalah. Kong di utang deng di gunung ngoni. Banyak kata tu cerita-cerita, pi bae le ngana nyanda iko torang kasi nda. Taso. Tapi sebelum masuk di situ, kita mau tanya dulu. Antara abang berdua ini, apakah tipe orang yang penakut atau memang biasa saja atau bagaimana? Kita penakut. Penakut, eh? Kalau masuk bagaimana? Kalau kita lebih suka dong, Adi. Hah? Lebih suka dong, Adi. Lebih suka? Lebih menantang. Wih. Menurut kita lebih berani kalau orang tako. Bagaimana sih, ngana? Iya. Kalau ngana nda tako setang, ngana mangada setang dikatakan berani nda itu? Ngana nya tako setang? Kong ngana mangada setang? Iyo, kang. Kalau ngana Ngana tidak punya ketakutan itu? Kalau ngana aracnophobia, misalnya ngana tako laba-laba, kong ngana user laba-laba, itu tu yang kita bilang berani justru. Jadi, Oh, betul juga. Kalau kita sih rasa, ih, iyo, kang. Leon tako, mar dia pi syuting di utang, bayangkan. Kita sebenarnya lebih nda tako setang, mar kita lebih tako orang. Ya, iyo. Karena orang bisa bikin tolak jadi setang. Karena orang lebih setang dari setang. Karena orang lebih setang dari setang. Itu, no. Nah, lanjut. Jadi sebagai supporting, kalau Supporting talent. Misteri, banyak sih misteri yang terjadi di kita Lokasi syuting. Waktu di lokasi syuting banyak misteri yang terjadi. Contoh, kita pende. Ini terus terang aja, kita pende. Tapi pas kita pe foto, itu kelihatan tinggi dan memegang senjata. Hah? Jadi di Goa, Iya. Kita pende. Dia ada bafoto, dia kan Sendiri. Apa? Sampe Pak sutradara foto pa dia tuh, pas ada lighting. Lighting kan otomatis ada bayangan kan begitu. Oke. Nah, dia cuma foto begini, mar depe bayangan rupa ada pegang Senjata. Raksasa. Heeh. Dia raksasa. Ada yang foto? Seorang raksasa. Anjir, merinding. Ada, nanti mau Kage, kage, tunggu, kage cuman karena angle kong ta anu, makanya apa? Ya, masalahnya depe apa? Depe gaya badiri deng bayangan itu beda. Misalkan gaya badiri. Jadi bukan cuma, tunggu, bukan cuma depe tinggi badan yang beda di bayangan, jadi deng gaya lain. Iya, jadi gaya badiri bagini atau bagini. Tapi depe itu Bayangan? Bayangan orang pegang sesuatu di sini, kong dia pegang. Oh. Itu senjata, kayak senjata itu, pedang diangkat. Kedua, kita pernah lihat, tetap kita pernah lihat di salah satu tempat lokasi syuting itu, ada orang pakai baju putih lewat secepat angin. Oh, jadi sekelibat begitu. Sekilas kita lihat, tuh, tapi dia lewat, memang lewat. Zeng. Orangnya kecil-kecil. Nyanda tako? Ya ndak, kita makanya itu kita bilang, karena kita pe syutingan kan itu, kalau kita syuting kalau di, kayak di Jakarta itu, di Cibubur, memang di hutan-hutan itu kan, sampai malam, sampai tengah malam. Iya. Mar ngana lia itu dalam keadaan mabo atau sadar? Sadar. Kira habis Dibuka aib. Dibuka aib. Kage habis bagates tuh. Siapa tahu, eh? Tunggu, mau dibilang di Goa tadi, Goa mana, so? Goa Lemo. Mana di mo? Ada Goa, oh, Lemo, eh, ada Goa. Nah, jadi ada kayak yang satu itu kayak cepat, cepat, cepat angin, zoom, nah, langsung hilang gitu. Mar di situ reaksinya bagaimana pada saat itu? kan. Takincing sadiki kan. Kalau kan pada saat itu kan memang banyak orang. Iya. Banyak orang, kita itu cuma Kincing apa ini? Cuma Dong dua itu kan jadi semua bang ada. Dong dua itu bisa. Sorry, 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 sorry. Tapi bagus, Bi. Ada depe nda serius. Jadi terus serius ini saya. Nah, ini kita bilang waktu itu kan di Cibubur. Cibubur itu torang syuting malam, kita berperan sebagai Jenglot. Jenglot ini Jenglot. Ada yang harus naik pohon juga. Sampe naik pohon. Se-effort itu. Iya, Jenglot kan begitu. Dan ketika kita merasakan dong ada lebih suka. Karena seru, apa ya? Atau bagaimana sih? Lebih merasakan sisinya mereka sih. Ini kan orang lagi memerankan mereka, gini, Pi. Gini, Pi. Ketika memerankan satu peran, ketika hadirnya dorang, itu lebih angker dong. Lebih dapa rasa tu apa tu karakter. Enak sekali. Nganggap itu dorang pe support for ngana. Iyo. Enak sekali. Serius. Serius. Kalau kita tu hari lain. Di sini pun kita merasa ada. Kita ketindisan tu hari. Ketindisan. Di, ini sabar, di tempat lokasi syuting. Di lokasi syuting di Pelita sana. Ketindisan. 3 hari 3 malam ketindisan. Ketindisan 3 hari 3 malam. Ngoni pernah rasa ketindisan? Iya, iya. Ngoni tidor kong so nyanda tabagerak, so nyanda tabagerak. Pernah tuh? Iya. Kita ada rasakan itu selama 5 menit. Ih, lama sekali, Nyir. Lama. Sedangkan itu satu malam, satu malam itu kita pikir, oh, mungkin cuma kecapean. Iya, karena kan porsi. Malam kedua jadi, malam ketiga, depe besok kong kita iko pulang, lari. Iya. Se tinggal lokasi syuting kita, kabur. Mar kita nya bilang pa dorang, kita nya bilang. Ih, nanya apa-apa itu. Ada. Kita ja dengar kalau ketindisan yang memang sampe lama sekali itu boleh mau mati. Iya, mati sakit jantung. Mati kita tu hari. Karena bisa napas ya. Makanya kita bilang, pe mar mujizat le kita ini masih hidup. Karena situ kan pendeta. Satu lagi. Jadi kita pikir ada sekarang ya. Kan, maksudnya kan dia suka mujizat, mujijat. Mujizat, mujizat. Tapi kalau tadi 3 hari kah? 5 hari berturut-turut? 3 hari. 3 hari berturut. 3 hari 3 malam. Lebih ke setan gatal sih itu. Ini gagal lagi. Ada pesan, ada dari kiri kanan enggak? Kayak gitu, setan. Biasa setan gatal tuh. Di saat torang mo mulai, sebelum torang, satu hari torang mulai syuting, ini torang pe sutradara carita, Pak Fede carita, dia baku dapa deng satu om, dia bilang, "Kiapa ngoni mo syuting ni film Mariara begini?" Oh, dia larang. Jangan, gitu. So dilarang. Se le mo cumu dang nimbole ini, ini kata ini, mo se le mo cumu nimbole. Kong, dari tadi, cumu-cumu. Kong serta itu, itu le, itu le. Ya, tapi sutradara cuma iyo-iyo to. Kong dia tanya pa ni orang-orang penduduk sekitar situ. Karena ada tu om yang model-model begini, ngoni tau nda? Nda ada yang tau itu om. Menghilang. Nda ada yang tau. Oh, dia itu, eh? Kayaknya dia itu. Tunggu, tunggu. Oke. Oke, kong, kong. Gitu. Jadi memang so dari awal sebenarnya torang so dapa warning. Karena urban legend begini, kwa, memang depe muatan, depe rasa dang lebih tebal dari cuma cerita horor biasa. Oh, iyo, Lex. Karena kan ada depe kultur budaya, depe cerita itu, itu tuh yang bikin kental. Makanya kita agak sensitif kita pe orang. Kita bisa lihat, kita bisa apa. Cuman kita tuh nyanda, bukan kita takabur, kita nyanda takut tuh kalau cuma pocong apa, hari-hari kita jaga lihat. Mar kita yang kita takut tuan tanah juga bilang. Tuan tanah. Tuan tanah. Oh, iya. Ini roh alam, roh alam. Nggak tahu Olan Mamarimbing tuh, ada torang pe teman satu kampus. Kita pernah pulang malam deng dia, ya, sudah sambung cerita begini. Ini kita pulang malam. Berapa kali tong pulang malam jaga sampe Fahmi, ta pe teman satu itu, so tong jaga lihat barang-barang begitu, mar kita bilang biasa. Dalam tong pe rumah le ada jaga baganggu, sampe poltergeist, sampe barang-barang tageser ada. Mar ada satu masa yang kita sampe takut sekali lewat situ. Gereja kampus Unsrat. Orang da tabrenti malam-malam, pulang biasa, pulang dari nongkrong. Torang da lia cuma rumbai-rumbai baju kebesaran. Depe bagian bawah itu rumbai. Baju kebesaran memang. Depe badannya ada. Depe badan cuma batas pinggang. Dia depe tinggi, tong cuma dapa lia kaki begini. Barumbai-rumbai apa, baju kebesaran. So dia itu. Ngoni lia butul, eh? Ini memang nyata sampe hampir sadar ngoni? Sadar sampe hampir jatuh dari motor torang dua. Oh iya. Serius, itu motor mar sampe tabrenti bagini, depe kaki rupa, nggak tau kalo orang meninggal karena tenggelam, depe kaki warna biru. Mar depe mata kaki, depe besar sama deng gereja. Kong depe rumbai-rumbai baju kebesaran itu. Ya, nah, oke, so, jadi so boleh. So, boleh jo. Eh, nggak tahu. Kita masih ini benang-benang kita. Kita di awal-awal kita nyanda dapa rasa depe pengalaman-pengalaman ekstrim, mar kita so nyanda dapa depe curiga dang kita. Tapi kita sama. Ada yang merasakan sesuatu. Ja berdoa dang. Ja berdoa ngana dengar, kalau ja berdoa dang, kong sampe syafaat, so sampe. So bukan berdoa bagini, ja opening mo syuting. Iya. So bagini. So bukan berdoa bagini lagi, so bagini. So memang so. So, oh, kong tu kata-kata, "Oh, Tuhan lindungilah ini." Kita so, ih, kiapa segitunya asli dang ini torang pigi di tampa yang agak bahaya. Kong yang kita riki tu yang da tanah goyang kata di luar, mar torang nya rasa, torang di tampa syuting nya da rasa, di luar ada tanah goyang. Kong orang-orang so datang. Tanah goyang. Iyo, Pak Salmon dang datang. Eh, kalau dulu, berhenti dulu syuting. Tanah goyang. Tanah goyang. Hei, torang nya nda rasa. Anjing terus, ah, so saki kita. Paling tragis, kita mo. Paling tragis pada saat itu juga. Mau bertahan 5 tahun, anjing. Paling tragis pada saat itu juga, apa ya? Apa, tawuran antar kampung. Antar kampung. Ini apa? Oh, so bukan horor setang lagi. Horor apa ini? Maksudnya ini depe adegan. Nda. Nyanda, di lokasi syuting. Ini kan kisah-kisah. Asli ini. Lokasi syuting. Kisah-kisah ini kan, kisah-kisah nggak usah mistis ya, nggak usah deh mistis, tapi kisah-kisah yang terjadi di lapangan. Di mana ini? Orang rasakan memang, wah, ini berat loh. Di mana? Di mana? Di mana itu? Masih di Tara-Tara, masih. Tara-Tara. Iya, itu. Itu no ta bilang, ini perjuangan torang untuk mo angkat film daerah ini bukan mudah. Ini Mariara ini ya, dalam tanda kutip. Coba ngoni nya biking film yang biasa-biasa juga, yang di rumah, yang Ya, so itu depe challenge, no? Challenge. Ah, jadi tentu mo biking film daerah ini nyanda mudah. Apalagi ini mo tayang di XS1 ini nyanda mudah. Jadi apalagi kerja keras yang luar biasa. Apalagi torang itu PH lokal. PH lokal itu Yang belum ada nama. Belum ada nama. Jadi kalau PH yang belum ada nama itu memang setengah mati untuk mengangkat ke XS1. Iya. Ya, ya. Tapi, mulai enak ini, coba cerita ini. Tapi ya kita bilang Skip tuh tadi. Ini no, walaupun dorang, walaupun ini film mistis, tapi kuasa Tuhan berlaku ini film ini. Amin. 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 Ya kan? Yes, torang mo cerita bagini sekarang. Weh. Kita kaget betul. Kita kaget betul, bangsat. Satu le. Bangsat. Jadi ngoni bayangkan di tahun ini 2024 Ah, oke. itu ada 300 lebih film yang baantri di XS1. Kong serta pihak XS1 review torang pe film, dorang kage. Kok bisa? Kok ada ya di Indonesia film begini? Kiapa kata? Kiapa kata? Orang-orang, maksudnya depe aktor-aktor yang belum ada nama dan samua, mar depe kualitas acting dari visual, audio, sound, torang pe apa, acting samua itu Parah, bagus. Eh. Bagus parah memang. Dan akhirnya diprioritaskan tayang di 28 November. Ah, bayangkan. Harusnya torang tayang di 2025 atau 2026. Ah, itu kita maksud. Maksudnya kalau film depe menurut kita dang, kalau seandainya seperti ngana bilang bahwa oh dong so ini dan ternyata oh 28 November gitu kasih keluar. Berarti kan dorang amazed juga dengan hasil ini. Kalau dorang nyanda amazed kan, udah tahun depan, Iya, tahun depan tahun jo. Tengah tahun jo. Ini masih banyak yang antri yang bagus-bagus. Di saya kan begitu. Kita amazed tamang-tamang pe kualitas, mar kita amazed lagi tamang-tamang pe usaha, pe kerja keras. Kita Ya, betul, agak, itu sepasti kita agak riki, kita termasuk salah satu orang yang Pekerja keras. Kuat. Nah, pekerja keras di semua sambung. Kita salah satu dari beberapa orang yang Pekerja keras. Nda kuat karena Depe keadaan, proses itu ya. Depe proses sangat-sangat berat. Nah, Saki kita, asli saki. Iyo tahu. Ini sejarah di perfilman Indonesia karena ini film Manado pertama. Oh, betul juga, iya. Iya toh, dari PH lokal, PH Manado, sutradara orang Manado, penulis orang Manado, produser orang Manado, depe cast pemain samua orang Manado, kru-kru orang Manado, samua orang Manado, pake logat Manado. Jadi kalau kalamaring-kalamaring kan ada film Manado, mar dorang PH dari Jakarta, aktor-aktor Jakarta, serta kamari pake logat Manado, so dapa dengar rupa orang Ambon bacarita kan. Betul, betul sekali. Ini memang torang tidak mewakili torang Apa di itu, ah? Begitu. Aduh. Aduh, Sampe waktu harusnya ini film ini sebenarnya so kelar dari tahun 2022. Torang pe Pak Feli, sutradara bilang sebenarnya so kelar di itu tahun 2022. Iya. Sampe akhirnya kita, apa, Pak Feli kirim depe trailer, cuman masih trailer kasar dang, toh. Masih trailer draft berapa begitu, draft 2 atau draft 3. Akhirnya kita di sana baku dapa deng Reza Rahadian. Kita se tunjung, "Bro, nih, kita bikin film di Manado." "Oh ya?" "Iya, ini kita orang Manado semua yang main, kru apa semua." "PH dari mana?" dia tanya. "PH di Manado." "Sutradaranya?" "Iya, orang Manado juga." "Oh ya, mana lihat trailernya?" Nah, dia lihat lah, bilang, "Wih, oke, kerennya kalian." Reza Rahadian. Reza Rahadian. Sampe bilang begitu. Akhirnya bilang, "Oke, support lah kita." Waktu itu dia masih ketua FFI 2022. "Support lah kita," gitu, kasih testimoni gitu. Akhirnya dia mau lah. Kalau buka TikToknya Mariara Film atau di Instagram, itu ada loh depe video. Mantap, mantap. Dia kasih testimoni. Nanti torang tunjukkan di sini. Dan artinya kan dia aja sendiri seorang aktor yang so Waduh, gila. So aktor gila lah di sana, iyo toh. Dia maksudnya pas lihat itu pun dia apresiasi dang. Apresiasi. Iyo toh. Maksudnya dia kan bukan satu kali lihat film bagus, maksudnya dia so banyak kali lihat film bagus. Jadi dia pe standar tuh so di atas sekali. Kong dia pe harga film ini, kong dia, ih, dia amazed dang, berarti kan tuh kualitasnya ya Ironis kan kalau orang luar yang lebih apresiasi karya sini, Betul juga, bukan orang-orang sini justru yang Makanya. Betul. Kita yakin kalau apa? Kalau bercerita kesempurnaan, nggak ada yang sempurna. Makanya Betul, memang. Itu penting sekali untuk dia. Pertama itu tuh yang kita lihat barusan, dia kan 100% rasa Manado. Jadi ngoni kalau mo ini film ini, ngoni mo, ih, Wow. Karena ngoni kalau biasa kan biasa bauni film Hollywood, bahasa Inggris, atau film Jakarta gitu loh kan. Kong ngoni dengar ini depe audio sound pake logat Manado samua. Kong maksudnya logat Manado, logat Manado Kental ya? Kental, bukan logat Manado yang dibuat. Kong ini logat Nado, depe accent beda-beda. Jadi ada accent Nado Bitung, accent Arab, accent, iyo. Jadi torang pe pemain ini ada orang Nado rupa ada salah satu torang pe pemain, Yas, dia asli Bitung. Dia lahir di Bitung, jadi dia bacarita logat Nado mar accent Bitung. Tahu toh accent Bitung? Iya, iya, iya. Torang pe Bang Amato le, orang Nado, mar dia orang Arab. Depe accent Nado Arab. Iya. Anak kau mau bilang, Bang, ada. Ah, iyo toh. Ada deh torang pe Om Inyo yang jadi karakter Om Alo, dia Tontemboan. Nah, depe logat Nado le, oh, boleh bagitu. Nah, iyo toh. Dan itu orang-orang ganteng semua ada bermain. Iya, betul. Ganteng. Betul. Ganteng. Betul. Betul, memang betul. Lewat, Max. Memang. Nah, sih kita ja dengar ngoni ja sering mendedikasikan ini, apa, ini karya ini untuk beberapa orang. Kita suka jo no mo dengar langsung ngoni pe tribute ini, ngoni pe tribute karya ini for siapa? Mungkin kalau dari Marcel. Makanya kita bilang kalau bicara tentang itu kita ya nggak bisa no, Bi, kalau kita mau bicara tentang for sapa, for sapa, karena kalau justru for kita, duh. Berat ya. Saya, kita bukan bermaksud Kita nggak, maksudnya, tapi dedikasi dang kalau kita for tong pe tamang-tamang yang sudah dulu pi karena ya karena Tuhan lebih sayang. Apalagi Betul. Artinya tong pe sutradara, awal sutradara Bang Jeffrey, ada juga. Kita tunggu, tunggu. Sebelum lanjut, maksudnya kita nih mau apa, teman-teman berpikir ini kita suka mau Bikin menangis. Kita benar-benar apa, satu dua nama kita kenal memang yang so berpulang. Cuman kita rupa rasa penting beberapa tribute yang sering ngoni ja kumandangkan di luar yang kita so nda join. Karena kita anggap itu penting untuk disuarakan tribute-tribute seperti ini. Ya, doh, sorry, Sel, kalau misalnya kita so beking jadi nda nyaman. Nda sih. Apa? Karena ini loh, kita mau kasih cerita. Kalau torang masih da tonton tong pe karya, ya kan? Tapi orang Dorang nda lia dong pe karya yang dong beking. Betul. Dorang support pa torang di tengah sakit pun, waktu syuting dorang mati-matian. Asi masih so sakit. Asi dorang support dang dong pe totalitas. Ada sampe yang ada basuara bagini. Ada yang sakit masih lanjut, Lex. Nda rupa kita. Nda rupa kita. Ada yang sampe bagini, dia bilang, "Ambe jo depe scene." Karena dia kata, "Ambe jo," kata, "depe scene." Ambe jo maksudnya syuting jo? Syuting jo depe scene. Cepat-cepat syuting jo. Secepat-cepat syuting jo, secepat-cepat syuting. Se klar. Dia bukan mau berhenti, mar dia mau kasi cepat kelar. Biar di tengah-tengah depe Iyo, di tengah-tengah depe sakit itu dia bilang, "Secepat klar, secepat klar." Kita semua mau ini secepat klar. Karena dia so barasa. Karena dia so barasa pada saat itu. Oh, ini sapa? Bang Hensu. Oh, Kak Hendra Sunarji, kan, almarhum. Pada akhirnya pas dia Oh, jadi sabar, kita potong. Jadi ada beberapa pemain yang di film ini yang so Iya, memang dorang iko proses syuting ini so dalam keadaan sakit. Cuma dorang mau mendedikasikan dorang pe karya ini for Sulawesi Utara dan dorang pe visi misi for ngangkat film Sulawesi Utara ini. Ya, akhirnya dorang Nda mau menyerah, ya? Iyo, dorang survive deng dorang pe sakit itu di tengah-tengah torang syuting. Nih, kita boleh mau tanya sesuatu yang mungkin ini agak sensitif. Mar kalau ternyata depe hasil jawaban dari ngoni, anu, nanti di-editing, no. Karena menurut kita ini cukup penting untuk ditanyakan. Ada beberapa suara-suara dari luar bilang bahwa ini adalah salah satu depe katula. Ngoni pe respon, Nda sih. Ngoni pe respon soal itu? Katula dari Jadi apa? Karena ini tema yang Oh, ini sudah depe judulnya, boleh cumu. Jadi torang Jadi dorang bilang, kasih lengkap, jadi dorang bilang, "Ini kok makanya ngoni pe katula." Torang klarifikasi, ya. Tamang-tamang pe respon soal itu? Torang klarifikasi ini. Jadi torang pe tamang-tamang yang so meninggal duluan, torang kan ini berproses selama 5 tahun. Iya. Nda 5 tahun full torang syuting. Iya. Jadi ada di waktu torang break, yo toh, rupa contohnya torang pe salah satu sutradara juga, almarhum Bang Jeffrey Luntungan. Di tengah-tengah torang break, memang waktu syuting pun, ya, dia bilang dia ada sakit jantung, gitu. Nah, torang di saat torang break, almarhum ke Jakarta. Ke Jakarta kan, dia ada acara di sana, dia meninggal di sana karena serangan jantung. Satu itu, Iya, iya, gitu. Karena memang dia ada memang so minum-minum obat jantung so lama, gitu. Jadi torang klarifikasi ini. Ini kita pe maksud, toh? Leon, maksudnya, karena mau Iyo, iyo, kita klarifikasi mengerti, nih. Heeh. Nah, kalo rupa Bang Hensu memang dia memang saki-saki le. Sampe waktu itu torang pe sutradara Pak Feli bilang, "Eh, jangan bapaksa, kalo memang saki nda usah lah, torang cari pemain lain aja." Ya, cuman karena memang dia pe kecintaan di film, di dunia seni peran yang mengangkat perfilman Manado, ya akhirnya dia mau lah gitu, bapaksa ikut. Nah, kedua, torang pe tamang-tamang yang lain so meninggal juga, ada, karena torang melewati zaman Covid, ada yang cuma saki, apa, biasa, kong dorang pi pa dokter, dokter bilang dia so Covid. Kan sering kan kejadian bagitu, toh? Oh, kasus Torang pernah dengar, toh? Banyak lah di sini. Cuma saki flu biasa, dorang so kasi obat keras. Iya. Iya, akhirnya toh? Berdampak. Akhirnya berdampak ke yang lain, nah, di situlah begitu. Jadi imbas Covid juga, torang pe tamang-tamang meninggal. Jadi itu isu miring tadi, itu ya, tadi Isu miring tadi berarti hoax. Kecuali, tunggu. Berarti ngoni. Kecuali torang, ngoni boleh mo judge itu sebagai tumbal atau katula atau apa, di saat torang sementara syuting, kong keke-keke dia mati mendadak. Mendadak. Itu lari kita biar kita sehat-sehat. Iya, toh? Nah, itu ngoni boleh judge itu tumbal. Iya, maksudnya tidak ada rekor penyakit, tidak ada apa, rekam jejak sakit. Misalnya ada sehat-sehat rupa kita, dang sehat-sehat, torang syuting, kong keke kita sudah kancing mati. Iya. Nah, itu dorang bilang katula. Katula. Mar ini torang lagi break syuting, nah, dorang itu Intinya bukan proses yang begini. Kalau misalkan bilang katula itu, berarti mati itu selama setahun itu tiga. Mati itu setelah setahun itu atau enam. Enggak. Orang itu, orang, makanya kita bilang itu kehendak Tuhan, karena Iya, iya. dari tahun, misalkan tahun ini, tahun depan, 2 tahun depan, 3 tahun depan, 4 tahun depan, sampai ini film tayang itu. Iya, seperti itu. Ada lagi torang pe apa, senior, Bang Angki. Ya, almarhum Kak Angki. Almarhum juga, ya dia meninggal gara-gara kecelakaan. Iya kan, torang kan kecelakaan yang di mana depe malam so obang bagate. Iya. Ya, jadi itu kan hal-hal begitu sebenarnya banyak terjadi di luar sana begitu. Ya, torang doakan semoga ini apa, senior-senior yang sudah berpulang tidak, dong pe karya ini tidak mengecewakan dang. Jadi teman-teman juga torang harus support, ya, torang karya support lokal, sama-sama. Local pride. Local pride. Local pride. Torang musti bangga dengan torang pe apa, orang-orang pe karya karena masa orang luar yang apresiasi. Harus torang dong yang harus 100% dulu. Begitu dang, supaya merubah budaya-budaya yang sudah ada juga. Jadi torang berharap teman-teman torang bikin rame XX1. XX1 mana ini? Di sini kan ada XX1 di Mantos 1, Mantos 3. Mantos 3, Mantos 1. Megamas. Megamas ada. Jadi tong kase bikin kayaknya mau masuk di Cinepolis leh. Cinepolis. Kalau di Manado ada masuk Cinepolis. Lippo berarti, di Lippo. Lippo deng di bioskop lokal sini dang. Oh, berarti semua ada yang ini dang. Kalau di Manado ya. Iya. Jadi nda cuma di XX1, kecuali kalau di luar Manado cuma XX1. Oh, karena mungkin tempatnya tuh, maksudnya ini kan cerita dari sini, iya. Torang bikin rame semua teman-teman di 28 November setelah pemilihan, ya. Terus setelah pemilihan, torang bikin rame, datang di setiap bioskop, torang nonton Mariara. Pas lah depe momen itu tuh, terima gaji, ya. Terima gaji, tuh. Akhir-akhir apa, akhir-akhir bulan tuh. Kong misalnya ngoni dari gunung mo turun gunung mo belanja, iyo tuh. Pas, oh iyo, November. Iyo, so mo belanja-belanja Natal tuh. Belanja itu. Iyo, ros-ros belanja itu, satu kali singgah. Begitu dang, satu kali singgah bauni supaya sekalian belanja, sekalian bauni, begitu dang. Oke, kira-kira kita mau tanya terakhir untuk apa, torang closing ini, torang pe bacarita ini, harapannya untuk harapan. Manado ke depan. Ke depan dengan karya-karya ini atau apalah yang di Manado ini, atau ke depannya bagaimana? Mulai dari Bung Leon dulu. Ya, kita pe harapan torang deng ada ni film Mariara ini jadi inilah, jadi apa ya, jadi penyemangat lah. Iya, betul, betul. Sineas, seniman. Ini bukan yang pertama. Hah? Bukan yang pertama dong berarti, toh? Iyo, bukan yang pertama. Pasti dari sini akan ada pemicu besar ini dang maksudnya. Teman-teman lain yang mau suka bikin karya juga. Iya, betul sekali, betul sekali. Deng apa? Jadi inilah, jadi pembelajaran lah for torang gitu. Kalau torang boleh, kiapa ngoni nimbole gitu. Betul sekali, betul. Deng Leon, kita boleh minta tambah nggak, tambah motivasi lagi? Soalnya dari torang pe diskusi tadi, di sisi lain ada semacam, "Duh, susah kang bikin film." Bagaimana? Ya, for nga pe kata-kata, for nga pe semangat for tamang-tamang. Torang ini bikin. Karena susah lo di perjuangan. Ya, iyo. Susah, betul, dapat dengar. Bagaimana? Torang ini bikin ni film ini dari tahun 2018 sampai sekarang itu, torang cuma bapegang di satu kata. Apa itu? Mapalus. Betul. Nah, jadi kalau ngoni mengaku orang Manado, ya torang hidupkanlah itu mapalus itu. Betul, betul. Karena mapalus itu depe filosofi lebih dalam dari gotong royong. Ya. Kalau gotong royong, ya torang rame-rame gotong royong. Kalau mapalus ini, torang gotong royong pake hati. Betul. Jadi berkaryalah torang pake hati. Ke belakang lah, mau entah itu torang mau dapa doi atau nyanda dari situ, yang penting torang berkarya dulu. Iya, iya. Di saat torang pe karya diapresiasi banyak orang, dari situ pasti datang doinya. Datang doi, begitu. Begitu. Kalau kita sih, film-film di Indonesia so banyak film-film urban legend. Iya. Urban legend kayak mungkin di Jawa, kayak mungkin di itu ada banyak, so banyak tu dong da se tontonkan tu urban legend. Iya. Ya kan? Torang belum pernah nonton torang pe film yang torang pe urban legend sandiri. Istilahnya Bataria, Bataria angker sandiri, tapi torang pe daerah sandiri. Daerah sandiri pe. Wah, ini re tu Mariara. Istilahnya apa? Bahasa, iya, betul. Ini re tu Mariara, kan? Baru, apa, torang so bataria dengan histerisnya. Ternyata itu urban legend dari daerah Jawa. Ya kan? Torang nda pernah bataria histeris di daerah sandiri. Iya, torang pe urban legend sandiri. Jadi, mari jo sama-sama torang bauni Mariara The Movie di tanggal 28 November, karena Ya, betul Epi dia bilang, perjuangan yang torang tempuh ini nyanda mudah. Sampe keluar di XS1 itu nyanda mudah. Jadi, kalaupun ngoni nak mo tonton ini karya ini, dengan perjuangan-perjuangan seniman-seniman yang ada di Sulawesi Utara, apalagi orang-orang yang so nyanda ada, istilahnya mo dorang so berkarya, tapi dorang sekarang nda bisa merasakan dong pe karya, paling dong pe keluarga yang merasakan. Nah, di situlah torang ketika ada ini film ini, tentunya suatu saat kemungkinan ada film lain dan nantinya ngoni samua yang nanti yang ada di sini mungkin boleh berperan juga di film nanti di situ. Karena torang orang daerah kan. Iya. Satu saat nda perlu merantau lagi. Iya, orang-orang, betul juga. Torang perlu, torang tunggu. Betul juga. Nah. Tapi karena kayak ngana bilang itu, kita akhirnya sadar, bisa jadi ini adalah jalan-jalannya untuk anak-anak Manado berkarya tanpa harus ke Jakarta. Iya. Karena contohnya Makassar itu so angkat tiga film, baru produksi daerah lokal so angkat berapa film, ya kan? Manado harus bukan cuma satu film, harus banyak film yang harus Manado angkat. Nah, salah satunya ini Mariara, Mariara dulu, kemungkinan besar nanti ada film-film lainnya yang akan memakai torang-torang orang-orang seniman pe talenta yang ada di Sulawesi Utara. Iya, betul, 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 betul. Tong pe cerita ada banyak sekali. Iya, banyak sekali. Banyak sekali tong pe cerita. Torang itu tiap batu, tiap pohon ada cerita. Torang itu musti sadar, di Manado ini torang banyak potensi yang torang bisa kembangkan. Mo torang mo bilang kurang apa? Kalau mo bilang yang jago-jago acting, torang banyak di sini. Iyo to, yang jago-jago main musik banyak. Yang jago-jago baedit banyak, jago-jago batulis skrip banyak di sini. Dan bisa diasah. Bisa diasah. Jadi ya itulah, maksudnya dengan ada film Mariara ini, ya teman-teman yang di rumah yang bauni ini YouTube channel ini, harusnya ada trigger lah, begitu. Ini ada trigger, jadi trigger. Sangat-sangat ini sekali. Apa, asah lah, kembangkan lah torang pe talenta-talenta yang ada begitu. Karena torang so ada PH Gorango yang boleh torang manfaatkan for torang berkarya. Berkarya. Maksudnya so lebih dekat depe jarak, ya, musti ke Jakarta lagi. Iyo. Tidak sama dengan yang tadi beliau-beliau menceritakan, tidak perlu ngana siksa. Mau mati kalau tong dua ke sana. Makanya kita bilang, kita ini mau terkenal deng namanya Marcel Teato deng Max Leher. Iya. Tapi kita mau terkenal deng film Mariara The Movie. Oh, gitu. Amin. Amin. Betul. Jadi torang jangan panggil sekarang Marcel Leher-leher, Marcel Mariara. Marcel Mariara. Oke, teman-teman, terima kasih yang so bauni. Marcel, Leon, terima kasih. So, Makasih, torang yang makasih so dapa undang. Thank you, ne. Terima kasih. Satu kehormatan. Ngoni so support pa torang le. Toe Times, iya. Bentar, Bang. Apa, Bang? Kopi, Bang, nih. Tuh. Aduh, Babon. Kacamatanya. Aduh. Saya ini, Bang, ini bukannya apa nih, nanti tanggal 28 November mau nonton film Mariara. Mariara. Mas musti bauni itu. Bauni ramai-ramai. Ah, masa tu barang, mari bauni ramai-ramai. Awas juga tong pe tukang ojek ini. Jangan lupa di-tag, Bang. Iya, siap, siap, siap. Mariara. Iya, oke, siap. Mari bauni ramai-ramai, ya. Maso, maso. Alah, Sel, putus ngana, Sel, tindis, Sel. Catat, catat. Mariara. Mari bauni ramai-ramai. Mariara, iya, betul juga, betul juga. Jago, jago, jago. Bagus nih tukang ojek ini. Nya sia-sia dari Tangerang, dari kamari. Torang ada tagline, Mariara. Iya. Bauni, kalo nya bauni tong doti. Bauni jang tong doti. Jang tong doti. Bauni jang tong doti. Ada. Doti yang bagus, toh. Doti yang bagus. Toh, mati samua pe panyaki-panyaki. Oh, iya, betul, betul. Oke. Itu depe negatif, depe positif, depe hashtag tong bangga, tong bauni. Ya, asik. Iya, toh? Betul, tong bangga, tong bauni. Mariara, 28 November di bioskop-bioskop di Kota Manado. Oke? Oke, makasih. 3 jam sudah ini podcast. Thank you, teman-teman. Bye.